Yeah, fait que là, à partir de ça ici, on va faire un new connector. Puis là, c'est un full sync connector. Puis là, je crois que ici, on va laisser le name comme ça. Full sync startup full sync. Yep, bon, elle explique dans la vidéo là, par défaut c'est quoi ça, puis c'est quoi ça, mais c'est bon. Finish. Ok, voilà le full sync. Là, là-dessus, on peut faire un test. Ça, ici, on peut faire le run. Attends, ici, on peut du clearing, lui. C'est pas la même chose, mais anyway. Full sync, on fait un test. Ok, je comprends pourquoi que lui il était. Ok. Full sync, nanana, on peut tu mettre à côté. Bon, puis là, lui, on peut tu comme le édilité, lui. Peut-être que ça marche. Là, faites le test et puis son string il contient Apache Software Foundation là-dedans. Le vendor. Ok, ok, je pense que ça signifie que ça a marché. Oh my gosh. Wow, c'est quoi ici? Non, pas écrit. Oh my gosh, pas là-dessus. Ok, sorry. Ok, c'est bon alors. Bon.